Borok wngkha na ta. Bihik kwrwi kha. Kha thangkha. Tang simi se. Uron simi thani kwthwisa. Mairum chakha, som chakha. Ei, yati si nahar chable. Hindi benti khi nahar separ kaisido. O camera bisi hamtai hamtai. Ulo khe bini kok lai bro. Yang ni thango, yang ni thangoi uro haboi. Sabai jak phurse. Yo, yang ti baklai khalai hendo, yang saka o. Yang si bong dogolam ko ba. Yang sa thalai kata. O yang ti mama bitla hamjak lo khat, yang tung khari khante. Apu ko jat oro no mai na. Jat oro ta. Ako duita tam tongkha khe, thuman somoi tw. Ang khe forest no yang ya phone khai thuya ku. Yorong som tang kha ta. Umulo tata de tamo rok habri khe bikhe. Ko gola bwsa tong khai ro. Obono sambadik phaya sini kun manwi phano norgrai tong kha ta. Yang mairum tana siru, yang nahar do. O Akash no. Sakati hari. Taisa tol tikhlai di. Taisa unglo thani. Unglo thani. Tagri nai ta. Puilano media person chwngno hambai, chini mo kaisa Mungia kami RD block bai khopjak 29 Krishnapur assembly ni bisingo Ramkrishnapur BC ni bisingo 1 nong ward ni khoroksa bwrwichwk bura tonglaimani hor kaisao mayung kwthwng phaiwi borokni nok swbai sukrup khlaiwi manwi khwnwi jotono swbaijak, tabuk borokni nok kwrwi buini nogo tong tongjao, borokni mairung maikha jotono chawi kwlangjak baikha, aboni bagwi chwng tini o jagao Ramkrishnapur bisi khungsani borok phaiwi borokno chubachu rwphaikha. Hambai bubagrano khulum buachi samani. Tini chwng o jagao manjak phaikha chini 29 Krishnapur Block Committee ni Working President borom gwnang takhuk Ashok Debbarma tai District Committee ni member borom gwnang dara takhuk Surendra Debbarma tai YTF ni Block President jotono o jagao monitoring committee ni chairman, vice chairman, member tai jotono TWF wngwi manjak phaikha. Obo chubachu khlainani wngwi chwng bubagrani dagimung kaham tai bubagrani twi duljak kokmungrok yapharjakmani baino chwng tini o bo haino hai khoroksa kwrwi nokni borokno borokni nokthai hukthai kwrwi wng tongjak, mayung kwthwng bai swbai sukrup khaijakmani bisingtwi, mairung maikha chai kwlangjakmani bisingtwi chwng borokno hati somosto hati wngwi mairung maikha tubuwi borokno kisa chwng yapharnani o jagao jotono chwng manjak phaiwi borokno yaphar paikha, borok eko chini ganao no borok isong. Tini norokno tamni bagwi choba phaikha nana? Yapharnani o jagao jotono chwng manjak phaiwi borokno yaphar paikha, borok eko chini ganao no borok isong. Tini norokno tamni bagwi choba phaikha nana? Tipra Motha borok choba khairokjak laiwi. Chwngno bwrwichwk bura tonglaimani ani manwi khe kutam phang kwrwi kha. Iko oro se kasaui bo nogo ha. Wngya khumbo. Sari nana sari. Sadi. Mayung swbaiwi chwng bui nogo phai ma tongphaikha. Aboino chwngno chubachu riphaibaikha. Tipra Motha. Tipra Motha. Bahai ma tongkha, choba phaimani? Kaham wngkha, choba phaimani.